Pa nos bini back ariba un di e topiconan di awe cu ta importante pa nos por touch, cu ta un di e cuatro di e 10 puntonan cu a wordo menciona, cu ta e aspecto di vivienda. E ta sumamente casi imposibel di momento aki pa nos comunidad, pa hobennan adulto, pa esnan cu ta termina nan estudio, cu tin deseo di por independisa nan mes, pa nan por yega na nan propio hogar. Ta importante pa nos refleha un rato cu yega na bo propio hogar ta un derecho, ta un derecho ancra den tratado internacional, pero tambe ta rekeri un esfuerso continuo di gobierno pa asina garantisa cu e condicion ta favorabel y flexibel pa abo por yega na bo propio hogar. Ta importante pa bo tin bo propio hogar, pa bo duna contenido na bo bida familiar, na bo bida personal, y na e momentonan aki e gobierno aki ta depriva abo di yega na bo propio vivienda a traves di nan maneho cu nan ta hibando. Tin condicion sumamente inhusto na e momentonan aki pa abo por yega na bo vivienda. Den conversacionnan cu aña pasa nos a hiba cu studiantenan na Hulanda, nos por a scucha cu un di e aspectonan cu ta desmotiva hobennan cu a bay Hulanda, forma nan mes pa nan bini back Aruba y aporta, ta e hecho cu nan ta casi sigur cu nan no ta bay ricibi un pida tereno pa nan por construi nan hogar, pa nan por asina cuminsa desaroya nan mes akinan na Aruba. Ta sumamente preocupante cu gobierno no por ni garantisa condicion basico cu nos hobennan adulto, cu nos comunidad, por tin acceso na un vivienda.